Aji la video tu hoile CMHIS yani Chief Minister Health Insurance Scheme nohoile Ayushman Bharat. Ajikali etu la opor te public khan bishi confuse thaki ase, to moi etu la opor te details para samjhabole ase. CMHIS nohoile Ayushman. Etu la card thakise koile moikhan ek saal te 5 lakhs cashless government hospital aru kunba private hospital te bi etu para health cover kuri kena ahi thakise. Etu nishina treatment tu chuli ase, hoile bi government para paisa nidia la karne olop din age para kunba private hospital te tu temporary suspend kurina bi thakise. CMHIS nohoile Ayushman card la madad loi kena treatment lobo naparibo kena mana kuri thakise. Etu piche te tu aro Nagaland Private Doctors Association khan para bi 15 February 2025 etu la din para temporary suspend kuribole koi thakise. Etu tu hoile newspaper aro air news etu khan sob ke di kena ase, to moikhan sob para jani thakibo pare. To etu bhabna kurina saile moikhan sob karne mon dukh la kotha ase. Hoile bi ketia kurai kena saile etu khan la opor te ST Yapang para case file kuri kena ase. To yate koa te High Court Kohima Bench para ki koi kena ase, etu simple para koi dibo. Court para koi ase ki poila kinika chuli thakise treatment nohoile health cover ki hoile bi poila nishina hi chuli thakibo, mane suspend nokuribo. Aji 15 February 2025 etu la din para loi kena 4 weeks aru bi 4 hapta extend kuri di kena ase ki poila treatment nohoile health cover kinika di thakise, etu nishina same di thakibole yate court para koi kena ase. To moikhan public khan bishi mon dukh kuri nathakibo, aro next 4 hapta piche te court para ki faisala dibo, etu hunibole moikhan sob rukhi thakibo. Aro apni khan kunba moi etia koi kena aha la opor te newspaper aro court para dia khan etu sabo mon jaile, moi video la description te PDF file di kena ase, tate para jai kena sabole paribo. Aro video bhal lagise koile like kuri kena sob public ekjon ekjon ke share kuri dibi koi kena etu bi janai di ase.